شمائله الخلقية صلى الله عليه وآله وسلم. Дала пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхуллучу хенахь цунна делла долу дика хӀуманаш, цуьнан кхолларехь цуьнца хилла долу дика хӀуманаш ду хӀинца шайх Нуруддина дуьйцур дерш. Цуьнан кхолларехь бохург ду, цо ша лелош доцуш, цуьнан кхоллар иштта хилла ду, Дала и кхуллучу хенахь дуьйна дӀа иштта чудехкина хилла хӀуманаш ду уьш цунна. Дика агӀонаш цуьнан. Кхуллучу хенахь дуьйна дӀа цуьнан хилла йолу дика агӀонех цхьаерш юьйцур ю пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. كان النبي صلى الله عليه وسلم على غاية الجمال والكمال. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа кхачамалла долуш хилла хазаллехь а, дикаллехь а. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша пайхамар кхоллар муха хилла аьлчи, чӀогӀа хаза а хилла иза, чӀогӀа кхачам болуш хилла иза. Кхачамалла долуш хилла, совершенный эр ду-кх вай. Несовершенство ца хилла цуьнан цхьа а, цуьнан кхолларехь, цуьнан шеца бохург ду вай иза. Леларехь дерг а жимма тӀаьхьадогӀур ду иза, гӀиллакхца дерг, леларца дерг, хӀинца вай дуьйцуш дерг цуьнан кхолларца дерг хилла ду. Цуьнан дегӀаца шеца Дала и муха кхоьллина хилла, хӀун диканаш кхоьллина хилла цуьнца Дала, церах цхьадерг ду вай дуьйцуш дерг. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа хаза а хилла, кхин ца хиллал чӀогӀа хаза а хилла, кхачамалла долуш хилла, في ذاته, ша шен хиларца а, ша шен дегӀаца, ша шен хиларца а, وأخلاقه, шен гӀиллакхашца а, وأفعاله, ша лелош деш долчу хӀуманашца а. Оцу кхаа хӀуманна тӀехь хилла ца Ӏаш, وفي كل أموره صلى الله عليه وسلم, шен дерриге гӀуллакхаш тӀехь, шен дерриге белхашкахь, шен массо а агӀор, массо а хӀуманна тӀехь чӀогӀа хаза, чӀогӀа кхачамалла долуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس وجها. Адамашна юкъахь уггар хаза юьхь йолуш верг хилла иза, Делера салават-салам хуьлда цунна. وأحسنهم خلقا, уггар хаза гӀиллакх долуш верг хилла иза. Амалш уггар хаза йолуш верг хилла иза. ليس بالطويل البائن الزائد الطول. Адамашна юкъахь къаьсттина, къаьсташ хир волуш, лекха волуш, лекха веха а ца хилла иза. ولا بالقصير, я къаьсташ волуш, лоха ву аьлла, лоха а ца хилла иза. كان ربعة من القول, юккъерчу барамехь хилла иза. Лакхаллай, лохаллай вай диллича дуй, лекха хиларай, лоха хилар бохучуьнга дилличи, адамашна юкъахь къаьсташ хир волуш, лекха а ца хилла иза, я къаьсташ хир волуш, лоха а ца хилла иза, юккъерчу барамехь хилла иза. Кхачамалла ю иза, юккъерчу барамехь хилар. جعدا, хьийзина месаш хилла цуьнан. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, месаш хьийзина месаш хилла. رجلا ضخم الرأس واليدين والقدمين. Кортай, ши куьггай, ши коггай боккха болуш хилла иза. Корта а боккха хилла цуьнан, ши куьг доккха хилла цуьнан, ши ког боккха хилла цуьнан. له شعر يبلغ شحمة أذنيه. Месаш хилла цуьнан хӀокху лерга дуьймеш тӀе кхаччалц вахьа йогӀуш иштта. Еха. Лерга дуьймеш тӀе кхаччалц вахьа йогӀуш месаш хилла цуьнан. Хьийзина месаш хилла цуьнан. Месаш хьийзина а хилла цуьнан. في وجهه تدوير. Юьхь гӀеххьа горга а хилла цуьнан. Горга юьхь ю цуьнан аьлла горга а йоцуш, горгалла долуш шеца. Еха юьхь ю аьлла дукха еха а йоцуш, делахь юккъерчу барамехь. Дукха еха а йоцуш, я горга ю аьлла а йоцуш, цхьа жимма горгалла долуш шен юьхьахь, иштта юккъерчу барамехь юьхь хилла цуьнан. أبيض مشرب بحمرة. КӀай бос болуш хилла иза, цӀе бос болуш шеца кхетта. ЦӀечуьнца эбелла а болуш, цӀе бос бетталуш болуш, делахь ша бос кӀай болуш хилла иза, صلى الله عليه وسلم. كأن الشمس تجري في وجهه لنورانيته، صلى الله عليه وسلم. КӀай бос болуш хилла иза, цӀе бос бетталуш болуш, цуьнан юьхьах, цуьнах схьадолуш долу нуьрах моьттар долуш, тарлур долуш цуьнан юьхь тӀехь лелаш малх бу. Цуьнан юьхь тӀехь лелаш, цуьнан юьхь тӀехь хӀоьттина малх бу моьттар долуш, оццул хаза юьхь-сибат долуш хилла иза, Делера салават-салам хуьлда цунна. إذا مشى صلى الله عليه وسلم تقلع كأنما ينحط من صبب. И волавелла дӀавоьдучу хенахь боккхуш болу ког цхьана лакха хӀуманна тӀера, лакха цхьана гу тӀера вахьавуссуш верг муха хир вара цо ког буьллучу хенахь? Билла ма-безза чӀогӀа лаьтта ког вахьа а буьллуш муха вогӀур вара иза, цхьана лакха тӀера вахьавуссуш волу стаг, цхьана гу тӀера цхьаъ вахьавуссуш хилча? Цуьнан волавалар иштта хилла цуьнан. Онда ког буьллуш, чӀогӀа ког буьллуш, иштта цхьа дӀасалестар долуш ца хилла цуьнан, когаш тислуш ца хилла цуьнан, болар чӀогӀа долуш хилла иза. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ва иза илтафата, илтафата маӀан. Ша дӀавоьрзучу хенахь, иштта дӀавирзина ца Ӏаш, верриге а дӀавоьрзуш хилла иза. Ша цхьанхьа дӀавоьрзучу хенахь, ша цхьаьнга хьожучу хенахь, я бӀаьргаш дӀадерзина иштта ца Ӏаш, я иштта ца Ӏаш, верриге а дӀавоьрзуш хилла иза, шен дегӀаца. Байна катифайхи хатамун нубуввати. Цуьнан белш тӀехь, тӀехьа йолу букъ тӀехьа, оцу шин даьӀахк юкъахьа, белшийн шин даьӀахк юкъахьа мухӀар хилла цуьнан, тӀаьххьара пайхамар ву аьлла долу мухӀар, я пайхамараллин мухӀар хилла цуьнан, тоьхна, и пайхамар вуй хаийтуш, билгалдеш, вовзуьйтуш иза. Оцу мухӀарца вевзина а хилла иза дӀо Бахьирайна, иза дӀоге ваханчу хенахь. Шема ваханчу хенахь иза йохкар эцар лело, шен девешица Абу ТӀалибца вай дуьххьара ма-дийццара. И мухӀар дуй а хьаьжна иза, и мухӀар хила дезий хууш хилла оцу Бахьирайна. И мухӀар дуй, и хьаьжча и мухӀар печать ю-кх иза, билгало ю-кх иза, и мухӀар бохург билгало ю иза хӀоттийна. Оцу тӀехьа, оцу шин белша хӀокху шин юкъахь, хӀокху шин даьӀахк юкъахьа и пайхамараллин мухӀар хилла, пайхамараллин билгало хилла цуьнан. Дала кхуллучу хенахь дуьйна дӀа цунна хӀоттийна, тоьхна. Ва хӀува, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хатамун набиййин. Ткъа иза ша тӀаьххьара пайхамар вина ваийтина ву иза, пайхамарийн мухӀар ду иза. Цуьнан белшаш юкъахь хӀоттийна, тӀехьа, букъ тӀехь хӀоттийна, йиллина Дала кхоьллина, пайхамараллин билгало а хилла, пайхамараллин мухӀар а хилла, и пайхамар вуй хаийтуш, вовзуьйтуш долу. Ткъа ша иза пайхамарийн мухӀар а хилла иза. Ша пайхамарийн мухӀар бохург хӀун ду? ТӀаьххьара пайхамар бохург ду иза. МухӀар тоьхна вай цхьана хӀуманна тӀе дӀакъевлина вай иза аьлча, кхин цул тӀаьхьа и хьадаста а, дӀаделла а йиш йоцуш долу хӀума ма ду иза цхьана кехат тӀе вай мухӀар тоьхча. Я цхьана яьшкай тӀе вай мухӀар тоьхча, масала. И пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамарийн мухӀар ду бохург хӀун ду, тӀаьххьара пайхамар ву иза, кхин шел тӀаьхьа пайхамар хир воцуш. Пайхамаралла далар Дала цуьнца мухӀар тоьхна дӀакъевлина долуш. Кхин цул тӀаьхьа пайхамар, элча а хир воцуш. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза такаллама, такаллама би ашдакъихи. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вистхуьлучу хенахь, мочхалшца, мочхалш меттах дохуш вистхуьлуш хилла иза. Деккъа балдашца вистхила Ӏаш ца хилла иза. Къамел дечу хенахь цо. ХӀунда хилла иза аьлчи, хӀинца цо кхидӀа дуьйцур долчуьнца билгал долу иза. Каламуху фаслун, цо деш долу къамел билгал долуш долу къамел хилла. Деккъа балдашца къамел дичи ма, къамел билгал ца хила а мега цо, мочхалш меттах а дохуш къамел дича, вистхилча иза. Мочхал хӀун ю, хӀара лекхара йолу даьӀахкай, хӀара лахара йолу даьӀахкай ю-кх и мочхал. И шиъ а меттах йоккхуш вистхуьлуш хилла иза, деш долу къамел билгал долуш. Ла назра ва ла хӀазра. Цхьа кӀезиг долу маьӀнах хӀун ду ца хууш долу, кхета ца кхеташ долу къамел ца хилла цуьнан, я эрна забаре ларалуш долу къамел ца хилла цо деш дерг. Билггал долуш, хӀун ду а хууш, маьӀна девзаш долуш, кхетаме долуш долу, маьӀне долуш долу къамел хилла цо дийриг дерриге а, эрна къамел ца хилла цуьнан цхьа а, я маьӀна кхетаме доцуша, цхьа кӀезиг долуш хӀун ду ца хууш долу къамел а ца хилла цуьнан цхьа а багара долуш. Ахьсанун-наси савтан. Адамашна юккъехь уггар хаза аз долуш верг хилла иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Фи каламихи тартилун ва тарсилун. Тартил боху, тарсил боху цхьа маьӀна ду. Цо къамел дечу хенахь сихвелла, сиха къамел деш ца хилла цо. Меллаша, паргӀат, саца а соцуш, хӀора элп, хӀора хьаьрк билгал а деш, къамел деш хилла цо, сиха ца луш. ЛадугӀуш верг кхетайтархьама. ЛадугӀуш волчо ша олург дӀалацийтархьама. ХӀунда ду иза шадерг и къамелаца, и маттаца доьзна дерг аьлча, хӀунда аьлча Дала цунна тӀедиллина долу декхар хӀун ду? Делан дош дӀакхачор ду. Адамана хаийтар, довзийтар ду. ДӀакхачийна хир ма вацара иза сиха къамел а дина, цхьаверг ца кхеташ вуьсуш хиллехьара. Хир варий? Хир вацара. Довзийтинарг, дӀакхачийтинарг, хаийтинарг хир вацара иза цо деш хилла долу къамел сиха хиллехьара. Цо олуш долу дешнаш билггал хӀун ду кхета а кхеташ, девзаш хилла дацахьара. И дӀакхачор бахьана долуш, уьзна бахьана долуш, кхечу хьадисашкахь деана ма-дарра, ша олуш дерг юх-юха, кхозза юх-юха олуш хилла цо. Кхетийта ша олуш долчух ладугӀуш верг. Билггал и кхетий хаийта. Кхозза юх-юха олуш хилла цо. Массо а къамел иштта деш хилла бохург дац иза. Ткъа коьрта долу хӀума, маьӀне долу хӀума, цхьа хӀума кхето дезаш долчохь, и хӀума цкъа аьлла ца Ӏаш, кхозза юх-юха олуш хилла цо. Якъулу наӀитуху, цунна куц луш и вуьйцуш волчо олу, бах шайх Нуруддин. Иштта куц луш хилла цунна: لم أر قبله ولا بعده مثله، صلى الله عليه وآله وسلم. Цул хьалха а, я цул тӀаьхьа а цуьнах тера цхьа а гина ма вац шена аьлла. И гина волчо, цунна куц луш волчо, иштта олуш хилла, иштта эр долуш хилла цунна. Цул хьалха а, я цул тӀаьхьа а кхин цхьа а гина ма вац шена и саннарг, я цуьнах тера верг аьлла. Иштта оццул дукха дийцина ца валлал, шайх Нуруддин хӀинца кхузахь дийцинарг коьртаниг, уггар алсам девзаш дерг, я коьрта-коьртаниг делахь а, дийцина ца валлал дукха кхолларехь а, леларехь а, амалшкахь а дикаллаш йолуш, хазаллаш йолуш хилла иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И шадерриге гулдеш ду иза дуьххьара цо аьлла хилларг. Уггар хаза, я чӀогӀа хаза, чӀогӀа кхачамалла а долуш хилла иза шен дахарехь долчу массо а хӀумангахь, дерриге а хӀумангахь, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа дуьйцур дерг шайх Нуруддина иза цуьнан амалшца, цуьнан гӀиллакхашца, цуьнан леларехь хилла йолу дикалла ю, цуьнан гӀиллакхаца хилла йолу дикалла ю. Кхолларехь цуьнан хилла йолу я амалшца цуьнан хилла йолу дикалла йоцца йийцинчул тӀаьхьа. ХӀара тӀаьхьа йогӀуш ерг жимма алсам хир ю, еха хир ю, хӀунда аьлча кхузахь дерг цо ша шена лаа лууш, шен харжам болуш лелош хилла долу хӀума долу дела. Цул хьалха хӀинца вай дийцина дерг иза Дала цуьнца кхоьллина хилла долу хӀума ду. Иштта кхоьллина хилла ву иза Дала оцу хӀуманна тӀехь. Ткъа хӀинца вай дуьйцур дерг алсам хир ду, деха а хир ду, Дала мукъалахь, хӀунда аьлча иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша лелош хилла долу хӀума ду, шена лаа лууш, ша харжа а хаьржина, шена ца лиъча дита йиш йолуш бохург ду-кх иза. Башхалла ма ю юкъахь, ахь хьайна лаа лууш лелош долчу хӀуманна юкъахь хьай, Дала хьо иштта тӀехь кхоьллина волчу хӀуманна юкъахь хьай. ХӀара вайна лаа лууш цо лелош, шена лаа лууш цо лелош хилла бохуш долчу хӀуманца алсам вайна вешан дахарехь лело масалш ду вайна. Вуьшта Дала и шена тӀехь кхоьллина долчу хӀуманал а.